Ora giusto, sì. Va ben. Avanti, va. Ma la Madona. Adeso va, va, va. Dai, dai. Dai. Dai, dai, dai. Va ben. Dai. Prima in fondo. Prima in fondo. Vai, ga fato! Ma Ghini? Vai, vai, troia. Via, via. Turbo. Turbo, turbo. Dai. Fabri. Dai, dai, dai. Quelo là spacà, ma è anca uno. Quanto devi andar su? La partenza da qua. Ma è la prima volta. Chi era el sesto? Ma è garbato. Ma smettila. No, che al 9 era giocatore. Alla fine al 9. Eh? Al 9. Cosa? Al 9. No. Però Bentivogli, parte adesso però. Piero. Parte adesso. Parte adesso. Piero. Chi è? Ah, sì? Aghini, quelo che no sa, Aghini. Ora c'è Aghini. E adeso Aghini o Bentivogli? No, questo sta Bentivogli. Ah. E questo è Aghini? Questo qua? Ma quel... Chi è quello lì? Chi è quello lì, Fabio? Ma no, ma Guarda, questo qua c'è da partire. Se poi giocava, questo lì si stregò. Ah, ma forse... Sì. 109 lui. Eccolo, eccolo. No, l'à cambià la machina, Dio. 30 secondi. Lo ciapa, questo qua. Vai, Giuseppe! Apri! No? Leggi! Pure perché no. Eco, Tagliapietra! Dai, Tagliapietra! Occhio! Mia lu. E poi altri. Lui. No, no, prima de fare. E do case. E lì che se vien fora da stradina laterale. Vendemo ciapando, sì, sì. Porco Dio. Parla poco, por mí. Va. Oh, bello questo, Madonna! Cosa fa subito? Ah, allora.